Every time umepigiwa simu na watu ambao haujui, namba ambayo haujui, itia Safaricom, namba iria ukamuruma, gita namba iria ukinamituma kiri 401, I mean, ukinamituma kiri 333. Kama hiyo namba imekupigia simu, bekwiraga, "Huu, anga kuna pesa umetumiwa, huu, anga kwina ngiri." Uu, na anga Fuliza mbeca ing'ana ubati kuria? Itukwenda kuongera Fuliza eku anga yuma 2000 anga wi mucindi wa mbeca ing'ana? Sasa hiyo namba, mwire, "Isasawa ibwega," ukinagita, ukinamituma kiri 333. Na kethira ni SMS, iu 412 kiri 333. Kabisa. Yes. Kwina ingi mbio mbio nontu bwa baria bakuria ni atia. Kwina antu bangi bari au, wina thimu eku, lakini hiyo simu yako kibande giaku kiregister nya thimu inyingi sana. Yes. Tigira nugucheck kethirwa kibande giaku kiregister namba iriku. Na injira imbuthu muno gucheka ndaika imwe aki uri au uri, kujukia thimu eku kinainya *106#. Sikiza kwa makini. *106#. Ukinainya option 4. Ukona huyu andikitha, kama kuna simu pale unaweza angalia. Ni free, uteke kugita, ni wainya free. Namba 4, mira okay. Ikuretere namba cionthe ciandikithitwe kibande giaku. Kethwa namba imwe, ni moja itakuletea. Kama kuna ingine atokea hapo na haujui, namba iria ukina gita atia? Una deactivate. Ukina mi deactivate. Na no kuinya aki namba iu, ukira deactivate, just that. So, tega antu a utinda kuga anga ii, anga, anga, anga. Na muntu akenda kuigino, nontu namba eku iritumirwa i antu, kibande giaku gia register namba utikumenya. Ukethirwa au uri ukagwatwa. Uria ukiendagia marigu, ukithikia CID bagukwijira. Ni atia, ni atia? Anga ii, nderwa, we, namba yako ilitumika kuiba mahali. Anga ilienda ikapigia mtu, anga akaitwa mahali akauawa. Wategeera, guti no ugwita na nteto iu. Ukageria gwita Jesu na Kristo na bamathi, lakini haitakusaidia. Kwa hivyo kuwa mwangalifu sana wakati unasema hiyo, na upay attention sana. Angalia na every time, keep on checking tafadhali. Kuna mzee uria, mzee, Mzee, karibia, karibia, karibia. Mzee wetu nacokere kiuria. Na mbere ma namba ya Safaricom, kiri shambiki ukuria ni namba iriku? Namba ya Safaricom ni moja tu, 0722000000. Okay? Iu ni yake igakuringira thimu, 0722000000. Ni sawa sawa? Wona namba ingi iti iu, na Safaricom batitagia antu mbeca. Bukwigua? Safaricom batiwitagia mbeca kenda baguprocessera sijui nini. Kana pin. Hakuna kitu kama hiyo. Kana namba ya kibande, batiwitagia namba cia ibande kenda anga bakwira anga sijui anga, tukuongere Fuliza. Hakuna kitu kama hiyo. Safaricom wanakuanga hapo kukusaidia. Na namba yao ya thimu ikeja kuringira ni 0722000000. Mzee, nacokere kiuria gietu, ukarika namba iu kairi kana ugirwe? No ndirikane. Aya, ageria. 07200. Ati, namba ya thimu i 072? 07 what? 072 200 0000. Perfect. Hallelujah. Perfect. Makofi kwa hiyo mzee. Akugeria, tiguo? Yes, tumunenkere airtime. Mzee, ugwicindira airtime ya ciringi 1000. Yes, ugego ukang'arang'ara aki wikire thimune, wina kathimu? Thimu, tatia mbone thimu ugutumira mzee. Oh, iga kagutumira. Nukwona? Kathimu kai kwa gutumira. I sawa sawa. Ni thimu ti sawa sawa? Na tutauga ikathuki. Indi menya atiri, ari ni kwaria murume na iyoni. Indi menya atiri, kuna jamaa ameniwekea sauti iko juu hapo. Menya atiri, Safaricom bena thimu ingi cia smartphone. Mzee nukwenda gutonya mitandaone, kathimu ga smartphone ga kuringa mbica, kathimu ga gwikira, you know, nukubatara thimu iria piu, piu, piu. Na utina mbeca cia kung'ana. Weta ndukene uritiwa 15,000, tiu? Tiga gwifanya utikumenya. 15,000, 13,000, anga sijui nini nini. 17,000. Safaricom wako na simu ingine, thimu ina memory inene kabisa, thimu ina 4G network, thimu ya gwikira laini ijiri, na thimu ukuringa mbica, baba kwendia matunguru, agaposti mitandaone, yani ubuthi biashara ciao. Kabisa. Thimu iria urimigura ciringi 8,999. Na wega wa kwithirwa wina thimu iria, ni ati Safaricom, muthikiria, bacoka wagura thimu iria, bagakunenkera 1 GB data bundle free. Bagacoka o ntuku o ntuku, kwi igita ria mweri jumwe, bagakwongaira 150 MBs o ntuku o ntuku. O ntuku ukere 150 MBs pale, nikenda utonya kiri mitandao. Sawa sawa? Kwa hivyo kama uko unajua hiyo, ikinye ki dealer wa Safaricom, uria uri akui nagwe, akunenkere, umwire ithimo iu ukwenda, wina 8999. Haleluya. Mzee, shika isa, ukipita pale, we enda uweke airtime, lakini next time pia upitie kwa dealer wa Safaricom, ununue kale kasimu. Ti sawa sawa? Na ukethania mpori bwana. Thank you very much. Nontu bwa Safaricom ndo ndi customer wao o miaka kithuma more than 10 years. Thank you very much. Haleluya. Makofi kwa mzee jameni. Miaka 10 years akiwa customer wa Safaricom. Aya, kabla ya kuleta Empress Rita, Mwaburi jo amwete ajo atia? Mwaburi jo. Angochwa gukunikira. No wona uria thaa ii gukuura, itukinyire igita ria mbura. Barimbira nkunikire juju. Barimbira nkunikire juju. Bakambira nkunikire. Itwari butano. Hey, uruga. Etera, kwina unkwenda kuuga Pailo. Me abati kumenya, mama inya ambira, mea no wite mama akambira kureta tumaringo. Mama abati kuona. Inya wakinya nagu nubati ukinengwa credit kia ngiri, oh, yes, kuma kiri Safaricom. Hallelujah. Kwina kamuntu kamba kuyaga kagita hou, hou, hou. Ndenda, hou, ndenda, kukathongama. Ndenda atiri, mukurume anerete rumba sana. Tima? Ona rumba na iye rumba. Anapenda rumba. Bas. Na ntikwendeja gutangatang'wa itu. Ari, guti, hey, inkwire inya rumba, twendete u mono. Hey. Turi rumba hiyo pole pole tu. Pole pole sasa mzee. Ndenda kunengera. Ngoja. Wewe, hiyo na mbio sana. Shika basi ndugu yangu. Wacha mbio. We, DJ, muziki taratibu. Aya, sasa basi, si akikabidhiwa basi watu wa rumba. Mimi sikurudishi basi. Mimi nami napatiana mwavuli kwa huyu anataka kukabidhi mzee, jameni. Lakini sasa kabla ya hapo, oh, yes, ashapata krediti, njoo mrembo. Oh my God. Niko na mrembo hapa aitwa Shazi huyo. Gai, gai. Kana sasa akabidhia mzee. Kana mea kwina kathee karia kangi kagi kana ara kaugite, kaya nyamure tau, tau, tau. Kana inwe ni rika ria wewe. Kagachoka ke sorted. Sasa mzee akikabidhiwa pole pole. Tuone sasa, ona sasa. Tuko live kwa Weru TV, ndio hivyo.